Mati kamarian nih, nah bagus benar masuk malam Jumat udah. Ya, angkat tangan hakon mate. Anda aku angkat lah kebujuran ambil Israel. Kada diangkat asa sayangnya guru malam Jumat jar. Buka muhafian hadapan buhan Arab yang lain. Kira-kira anah putihnya pian putih pakai skincare. Orang putih bawaan dalam parut. Nih mampilak betul orang putih minum kopi gin kelihatan sini nah. 25 ambil bini guru cuma kayak itu. Bungkus akan bakwan 20. Jurang bayar 2000 sebuteng 40.000. Kamu kan tahuan aku kah? Ini tacut benua. Ngah, ambilakan lading. Ngah, gentel. Ngah. Ngah. Mana tukang son nih ya? Ano bang, jangan be-efek bang, jangan be-eho, tutup aja, cek, salah masih, tutup sama sekali, cek, lagi, tutup lagi, habis kan sudah, habis kan, ini masih ada nah, cek, tutup masih ada lah, cek, nah ya kayak itu aja. Kayak orang jual dudul, cek, ya dah, oke dah. Tapi angkat sedikit, mun kada storing angkat sedikit, volumenya, cek, di luar dengar lah, nggak ada dengar berarti benggang toh. Apanya aja, saliwang benggang kok orang tambah aja wan tutulian ya mon di pelawak tuh ya bulut lah kawanannya bulut Jadi dalam kejadian Isra Mi'raj ini kalau kita ingin menelaah yang Allah menyebutkan subhanalladzi asra bi'abdihi lailan, orang pondok pasti paham lailan itu isim nakirah yang disebutkan di dalam tafsir. Dipakaikan isim nakirah itu isyaratun ila taqlili muddatih, isyarat bahwa waktu yang ditempuh oleh Nabi sangat singkat. Dari Mekah ke Palestina perjalanan normal saat itu pakai onta 1 bulan, tulaknya belum bulik, berarti 2 bulan bolak balik. Itu pun lamun ontanya laju sebulan, mun untanya bayut galai tuhok mupoh hanya bergerak bisa tah 2 bulan nyar sampai. Itu kendaraan saat itu tuh, itu aja jauhnya luar biasa Bian. Sedangkan ini perjalanan Nabi, malam itu berangkat, malam itu bulik. Bahkan yang disebut summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash, Nabi kembali dari Arash sebelum bekas belakang Nabi Barabah di Hijr Ismail itu dingin, nabinya sudah bulik. Berarti setumat benar perjalanan itu. Wayah ini kalau kita mencoba terbang pakai pesawat dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa itu hanya 1 jam lebih berapa sampai. Pakai pesawat yang paling laju itu aja sudah 1 jam lebih loh perjalanannya. Kira-kira mun kita barabah di tempat ini lalu kita berjalan 1 jam kemudian babulik, kira-kira dingin bakas belakang kita barabah sini. Berarti perjalanan Nabi itu lebih cepat daripada itu lagi. Itu hanya di bumi, Isra minal Masjidil Haram minal Masjidil Aqsa. Belum lagi minal Masjidil Aqsa uruj ila sama, dari Masjidil Aqsa naik ke langit. Siapa tahu ukurannya dari bumi ke langit? Ada yang memperkirakan, di perkiraan perjalanan dari Masjidil Aqsa naik ke langit itu 500 tahun. Ada yang memperkirakan langit pertama ke langit kedua 500 tahun, 2 ke 3 500 tahun, 3 ke 4 500 tahun, 4 ke 5 500 tahun, 5 ke 6 500 tahun, 6 ke 7 500 tahun. Itu bolak-balik sudah berapa?
8.000 tahun. Belum lagi Nabi naik ke Sidratil Muntaha, naik ke Mustawa, naik ke sebuah tempat yang Jibril pun kada kau masuk. Bisa dibayangkan mungkin kalkulasi perjalanan Nabi, estimasi orang wahine. Estimasi perjalanan Nabi dari Mekah ke Palestina, lalu naik ke atas langit terus sampai ke alam yang tidak bisa dijamah oleh siapapun. Bulik malam itu juga mungkin perkiraan lebih daripada puluhan ribu tahun baru sampai. Mana ada umur manusia segitu? Tapi perjalanan yang sangat jauh bisa dibikin oleh Allah sesingkat mungkin. Maka inilah linuriyahu min ayatina. Kami, kata Allah, ingin menampakkan sedikit, secuil daripada tanda kekuasaan kami. Maka Isra Mi'raj ini memiliki pesan lawan kita berataan, yakin-yakin bahwa Tuhan Maha Kuasa. Apapun yang menurut kita kada, menurut Allah bisa. Apa jar kita bisa jadi menurut Allah ikam kadusah. Jar kita kawa, jar Tuhan kada sarah sidin karena sidin Maha Kuasa. Kalau kita sudah meyakini Tuhan kita Maha Kuasa, maka hidup ini paasian-paasianlah lawan sidin. Jangan menentang perintah sidin. Apa nang disuruh sidin digawi, apa nang dilarang sidin jauhi. Allah menyuruh kita sembahyang, bahkan perintahnya langsung diterima oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Nah ini perintah nih, jangan sampai jadi orang Islam kada bersembahyangan. Entah itu kada bersembahyangannya dengan alasan koler, apalagi alasannya batamat, tamat dapat sertifikat. Ini orang nabus 2.500.000 dapat sertifikat surga Firdaus. Bujuran gurunya hanya mate dah, jaka ada hendak kayak 4 juga sako 4 mana bos juga 2.500.000. Jadi je gurunya kena bilanya mate ada dihiga kain kace. Jadi bila malaikat datang, madrob buka, cek sertifikat. Karena orang ini sudah masuk surga Firdaus, sembahyangnya batamat, itu murtad sudah dalam agama kita. Kasusnya seperti itu, murtad. Kalau koler-koleran masih fasik. Tapi kan nang koler ini bisa mendatangkan murkanya Allah. Ada orang kada maasi biasanya dipadahi. Jangan berzina. Jangan mabuk-mabukan. Alah ya, apa babi bisa menagur aku? Nang mabuk kan aku. Nang berzina kan aku. Nang nanggung dosanya kan aku. Mati kita kada sakubur juga. Bujur tapi kau diam di mana? Kau diam di kampung kada? Mun kau berzina, mungkin Allah Ta'ala nurunkan murka. Kada hanya kau nang kana, orang sekampungan bisa kana bapak. Nah makanya berpikir-pikir, hendak bermaksiat tuh berpikir. Oke, nang nanggung dosanya seorang, nang dalam kubur nanggung siksanya seorang. Tapi mun azab turun berpilih lah. Mun azab turun lo kopang kina imam di liong, Bilal di liong. Kada bila azab turun imam gin kana. Aku je imam kada tahunya sembahyang di masjid kita tapai rumah kok kana juga sasarannya. Gara-gara setitik nila rusak susu sabalanga. Ujar pepatah tuh. Seikung je nambah ulah onar habis sekampungan kana. Nah makanya orang managur tuh memadahi supaya berataan selamat. Ini kada dijawabin nah kayak itu terlalu sombong. Terlalu sombong, batrul haq, menolak kebenaran, itu ciri orang sombong tuh. Nah, jadi kalau kita sudah meyakini Tuhan kita Maha Kuasa, maka hidup ini bujur-bujur paasian lawan sidin. Jangan sombong kita hidup. Allah Maha Kuasa. Jangan berputus asa kita hidup. Allah Maha Kuasa. Hari ini pian kada berduit, Allah Maha Kuasa mau rubah pian jadi orang kaya raya mendadak. Sajampal pirut hari ini dia bisa duit. Tahu nih orang Tuhan apa jampal pirut ulun gitu tahu. Nyambat bener Orang Tuhan bahari itu bila ada berduit sajampal pirut ya aku udah ada berduit ya. Sajampal pirut tuh kayak apa gerak? Artinya saking karingnya tuh karing pada kalaras. Kada berduit lagi.
Tapi mun Tuhan hendak maulah jadi kaya raya mendadak, bisa sekejap mata pian jadi orang sugih. Walau tanpa usaha, bangun guring langsung jadi orang sugih. Mau? Allah Maha Kuasa. Tak mimpi di dalam mimpi. Nyata, tak mimpi itu di dalam mimpi. Sekalinya tak mimpi apa? Ada orang maalamati di dalam mimpi. Jurang tabuk di higa lulungkang kamarmo, 3 langkah ke depan, habis itu belok kanan selangkah. Tabuk 3 meter saparapat. Ba alamat nang kayak itu. Ada jasidin berlian asli. Tabuk kayak genggam ganalnya. Bangun guring, langsung mencari lulungkang. Cari lulungkang. 3 langkah ke depan, 1 langkah ke kanan, 3 meter saparapat, tabuk. Sekali ditabuk, teng jaba bunyi. Buka, dasar berlian kayak genggam. Pariksa kamar tapura, asli batu berlian. Dijual payu 7 miliar. Ayo nambah kabar. Asalnya kada berduit. Nah, boleh ke kampung bawa 7M. Kada gegempangan jalan gen lain inggangnya. Nya orang berduit dan kada berduit itu lain di jalanannya. Boleh ke kampung. Allah Maha Kuasa. Allah Ta'ala bisa maulah nang kayak itu. Guru aja kisah pianto mengaradau. Dari 1 juta orang seikung belum tentu takapet sarah kuai bakisah. Allah Maha Kuasa. Tapi ada loh kenyataan yang terjadi di daerah Pendulangan sana. Itu sering cerita ini ulun mau ulang. Si Din ini julak. Si julak, orang menyebut julak. Si Din ini mendulang 20 tahun dah. Kada mau sugih. Lalu membawai anak kemanakan nang hanyar tuntung sekolah. Hakon kanang jenyawa jempat mendulang lenunda. Enggih julak kayak ayo si anang ini ngaran rezekinya ganal. Sabulan 4 mendulang dapat galuh. Paham lah galuh? Intan. Dapat intan ditotalkan 6 miliar. Ini kisah nyata loh. Dapat intan ditotalkan 6 miliar. Julaknya 20 tahun kada suah dapat intan nang itu. Inya hanya sebulan dapat intan sampai totalnya 6 miliar. Mengetek aja lagi kawan di rumah. Allah Ta'ala hendak maulah akan sugih bakajut, sugih mendadak. Hakon lapian sugih mendadak. Mati mendadak. Nah, dengan hakonnya. Makanya Nabi di hari kiamat sudah parak tuh diantara cirinya mautul fajaah. Banyak umatku itu nang mati bakajut. Hari ini wagas, malam ini mati. Ada jana malam ini hadir acara, sok mati. Ada tahu mati kamarian nih, nah bagus benar masuk malam Jumat udah. Ya, angkat tangan hakon mati. Anda angkat lah kebujuran ambil Israel. Kada diangkat asa sayangnya guru malam Jumat jar. Coba aja orang tua hari orang mati itu biasanya mun kada pas hari lahirnya atau beundur. Misalnya kayak ulun nih, ulun lahir hari Arba. Makanya ulun tuh bila hari Arba beingat benar bila hari Arba, hari Rabu. Ulun beingat benar Wednesday. Ulun bila Wednesday itu beingat bujur tak. Kenapa? Itu hari papatin ulun. Beingat kalau kau mati. Atau bisa jadi beundur tak ke Salasa. Beundur ke Salasa. Nya bila lahir hari Arba mau mati hari Salasa. Jadi 2 hari itu beingat benar. Salasa Arba ulun papatian benar tak. Bila kemana-mana ulun ini beingat lo ku mati. Jadi besango bedahulu tasbih itu di tangan teracap. Jadi pun Israel mengambil ya nor ya mati kam yuha tinggal kayak itu aja lagi. Awak siap sudah. Itu nangalih ini nang kada siap-siap ngini nah. Pian siap lah mate. Siap lah. Siap lah mate. Nih, dua nih. Balagi nang di luar tuh takon ha. Bo, siap lah mate. Siap lah mate. Nih, dia nang sanggupnya.
Napa nanti hadang belaki sudah. Apalagi guru aja belum lagi naik haji. Hancah haji we. Macam-macam alasan, intinya kada siap. Nah, lain ulun akur taros. Siap aja hendak pian bedahulu ulun bedudi. Oke. Atau ulun bedudi pian bedahulu. Oke juga. Kada masalah ulun terima taros. Yalah. Mau juga. Jadi Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kuasa. Jangan sekali-kali hidup berputus asa. Lalakian ditolak bibinian, jangan putus asa. Pian kira bibinian seikong aja kah di alam nek. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Bapak lalakian naik berputus asa ditolak bibinian, cari binian bahasa, buktikan bahwa kau bisa. Apa? Bayar binian menolak seminggu nangis kawan. Jangan dong anak mami nangis. Ya apa guys, cari binian bahasa Tuhai, banyak aja lagi nang lain. Allah Maha Kuasa. Kalau ikam tetap ngotot hendak lawan ngintu jua, Allah Maha Kuasa. Syariatnya ada aja isim budoh. Hendaklah ikam belajar isim budoh. Isim budoh, budoh itu artinya budoh itu artinya apa ya? Bungol. Betul kan? Budoh bahasa Arab ba'dal wawha. Buduh buka dalam kamus bahasa Arab, maknanya lain-lain. Tapi makna yang dimaksud di sini nama Allah yang membalikkan rasa benci menjadi cinta. Itu isim buduh ngarannya. Bacaannya gini nah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. Dengar dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Terus ulangi bacaan itu sampai 20 kali. Bila sudah pian baca 20 kali, tiupakan kepada siapa sasaran Anda. Bujuran. Buka dalam kitab Mujarrabat kada percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh la ilaha illallah. Baca 20 kali baru tiupakan. Lakiannya hana niupi biniannya, tiupakan. Barokok boleh sambil barokok. Sampai 20. Nah, biniannya dihiga. Bila tahayyur kokosnya tuh insyaallah ikam. Insyaallah. Tapi barokok tuh hati-hati lah. Hati-hati. Memang nyaman sedikit kada curiga. Tapi bilanya salah sasaran bahaya. Busiah bayar sampai 20 kali bayar hendak meniupi biniannya, pas nininya nang lalo. Biniannya betunduk besungkop, nininya nang lalo. Pasam nininya I love you cu. Jadinya. Ayo apa pian? Pas nini nantah nyunyong. Makanya hati-hati meniupi nang kayak itu tuh dililihat sambil dililihat. Ini bujuran lah, ini kada begayaan. Amalan itu ada di dalam kitab Mujarrabat Melayu. Orang-orang pondok bahari itu pasti belajar itu, karena di dalam kitab itu unik-unik isinya, unik-unik isinya di situ. Termasuk itu tadi ada isim buduh namanya. Nah, Allah Maha Kuasa bisa membalikkan rasa benci menjadi cinta. Hari ini inya memutuskan cinta lawan pian, esok-esok bisa jadi inya datang mengemis cinta pian. Cukup. Nah, kayak itu tak. Allah Maha Kuasa. Kalau Allah Maha Kuasa, hidup jangan beungah-ungah. Hidup jangan bersombong-sombong. Mentang-mentang pintar, orang lain dianggap bungol berataan. Mentang-mentang alim, orang lain dianggap sepele berataan. Jangan. Ilmu titipan Allah. Semuaan bisa diambil oleh Allah. Apa kabar orang alim mun ilmunya dicabut oleh Allah? Jadi orang gila. Orang alim ilmunya dicabut Allah, kada berilmu lagi. Orang gila jadinya. Mana ada harganya? Orang alim tuh kenapa dihormati? Karena ilmunya. Sidin tuh siapa? Gerang jadi dihormati. Sidin ini mengemban baisi ilmunya Allah.
titipan dari Allah, warisan dari Nabi Muhammad. Itu yang dimuliakan orang. Mun awaknya napa yang dimuliakan? Tahe yang dibawa. Tapi karena inya membawa ilmu Nabi Muhammad, akhirnya dimuliakan orang. Jangan sombong pakai ilmu. Jangan sombong. Nah, jadi tuan guru jangan sombong, lawan orang jangan sombong. Semuanya kita layani karena ini umat Nabi Muhammad. Kita diajarkan oleh guru kita Sayyidil Habib Ad-Doktor Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Kata beliau, kalau antum sebelum ceramah itu, antum pandang semua jamaah yang hadir dengan lirikan mata antum. Karena itu umat Nabi Muhammad yang mengharapkan dapat taufik dari Allah. Itu umat Nabi Muhammad semuanya yang mengharapkan hidayah dari Allah. Siapa tahu berkat lisan antum umat Nabi Muhammad banyak yang berubah jadi benar. Itu kata beliau. Kita jangan sombong. Kita hanya sekedar menyampaikan, yang kita sampaikan adalah warisan Nabi Muhammad. Pada hakikatnya kita kada ada aja sih, kita ini tidak ada. Makanya dipandang. Jadi pian melihat penceramah tuh sambil membaca mukaddimah ceramah, alhamdulillah rabbil alamin aja matanya kayak itu mencilingi pian. Ya kada mencilingi kada, inya memandang dalam hatinya ini umat Nabi Muhammad nang dipandiri. Umat Nabi ini kada berataan bujur banyak kayak nang nyanyok. Siapa tahu nang nyanyok ini dapat hidayah. Siapa tahu kayak itu nah. Walaupun seorang nama memadahi ahli dosa juga, tapi siapa tahu barakat seorang artinya menyadari ini warisan Nabi Muhammad, siapa tahu nang hadir itu banyak dapat kebaikan. Seperti itu ya sini. Jangan kita sombong. Apalah artinya kita nang alim kalau kadada nang mendengari. Ayo pian, apa artinya orang alim? Lapau bicara mah nang dengari saya ikong dede. Palapau sidin di masjid. Urang dedeen aja saya ikong bilakan talu tambuk tawak. Hah? Tidak ada yang mendengari kayak Pak. Lain lah, mau siaran di radio tuh lain urusan. Ini kan ada nang papalapau nang kayak ini, nama mendengari kan ada. Nah makanya disebut al-alim wal muta'allim syarikani fil khair. Si alim lawan nang belajar, lawan nang mau mendengari, ini dua orang yang berserikat bekerja sama di dalam kebaikan. Makanya si alim jangan sombong. Kalau ada nang belajar, apa gunanya si alim? Apalagi nang belajar jangan sing sombong-sombong. Sudahlah seorang bungol sombong mau pulang. Ya Allah, jangan sama sekali lah, jangan. Jadi orang alim jangan sombong. Hidup di dunia jangan sombong. Banyak bisi amal ibadah disyukuri, jangan disombongkan. Ada lah orang bisi amal ibadah tuh sombong. Ada di jarsa sasungsuman ini nah. Kira-kira tengah malam guringan berdan. Aku aja sorangan nama hajud. Baca sholawat kamilah 100 kali. Beuh, mun kada muhangone bala turun di sungsum sini. Pasti gerang gara-gara saurang. Belum tentu. Bisa jadi aku ya Allah Ta'ala kada maiti hikam, tapi itu ada kakanak halus nama si menyusuk wan umanya. Aku supan turun akan bala. Bisa jadi itu, makanya jangan pede bedahulu muha. Ini mentang-mentang aku banyak amalan. Jadi aku nih tukang tulak bala. Muha. Jangan sombong kayak itu lah. Bisa jadi barakat kakanak halus nama si nyusun umanya itu nama nolak bala. Karena kan ada sebagian tuh menyebut Allah Ta'ala malu menurunkan bala selama masih ada kakanak nama nyusu. Kakanak nama nyusu. Ada kita kan paling. Kakanaknya kan tapi ada lagi nama nyusu. Nang tuha aja nama nyusu. Nah, ini bang paling. Makanya bala tuh. Ada betul orang kakanak nama nyusu ini nang tuha nama nyusu ya Pak. Ayo ada Bapak. Apa jasiden ampun kau juga jasiden halal juga ya lo oleh jujur juga Bang. Ini nang haram nih nang artinya nang lain nang diisap itu nang haram. mimi cucu jaja kakanakan mimi cucu mimi. Ya Allah. Baisi amal ibadah banyak, jangan disombongkan. Bungas muha, jangan sombong. Siapa yang paling bungas salaman ini? Siapa ya? Masa menulun di muha ada paparakannya.
Nabi Muhammad yang paling bungas. Siapapun tidak ada yang kawa mengalahkan Nabi Muhammad. Bungas benar. Sampai Nabi naik ke langit yang ke tiga leh. Bertemu Nabi Yusuf tuh langit ketiga lah. Di langit ketiga Nabi melihat rupa Nabi Yusuf, disebutkan oleh Nabi Syatrul Hasan, separuh daripada kabungasan Nabi Muhammad. Kabungasan Nabi Muhammad itu ibarat lingkaran bulat, separuh lingkaran itu dipotong, unjuk ke Nabi Yusuf. Dari Nabi Muhammad diunjuk ke Nabi Yusuf. Makanya Nabi Yusuf tuh nang melihat kada kisah habian. Taku babang binian melihat. Nepele taku babang tuh kayak apa le? Model kada komarit tuh nah. Amun binian kita melihat nang pina bungas tuh masih model biasa aja, model kayak model kayak itu binian kita masih mending. Tapi kalau binian zaman Nabi Yusuf, melihat Nabi Yusuf sanggup luka jariji kada merasa. Itu Allah. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasya lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Falamma ra'aynahu, tatkala bibinian mancangangi lawan Nabi Yusuf, akbarnahu, bahasa kita model uyuma, model taku babang, takajut, luar biasa takajutnya, sampai kayak apa yoleh takajut-kajutnya tuh nah. Wa qatta'na aydiyahun, kada terasa mereka memotong jari mereka, melukai jari mereka. Nabi Yusuf lewat, jari luka kada terasa. Kayak apa biar bungasnya orangnya. Jari luka kada merasa. Saking nyamannya memandang wajah Nabi Yusuf. Sampai mereka wakulna, mereka berkata hasya lillah, masya Allah, ma hadza basyara, ni lain manusia, in hadza illa malakun karim, ni malaikat mungkin ini bungasnya. Hilang Nabi Yusuf, hanya merasa au jasa ekong, pedihnya, sakitnya tuh di sini. Sakitnya tuh di sini. Sakit tangan luka. Nabi Yusufnya sudah hilang. Coba bayangkan bungasnya Nabi Yusuf, karena Nabi Yusuf dapat separuh kabungasan daripada Nabi kita Muhammad. Seandainya Nabi Yusuf hidup sampai hari ini, bibinian kita beranak tuh insya Allah kada merasa sakit. Jadi bila ada binian sakit beranak, datang akan Nabi Yusuf. Diam Nabi Yusuf di hadapan kita, nah tak kurang dia beranak, weh keluar. Ada merasa sakit lagi, saking bungasnya Nabi Yusuf. Tapi ya itulah sudah kabungasan Nabi Yusuf, berujung beliau akhirnya kena fitnah dan dimasukkan dalam penjara. Itu kabungasan Nabi Yusuf. Kayak apa kabungasan Nabi Muhammad? Maka kita hidup jangan sombong. Sa ganteng-gantengnya kita, kada kawa mengalahkan kabungasan Nabi Yusuf. Kada usah gin kita nang orang sungsum ini hendak berkisah sombong-sombong. Cara mini aja muhapian lawan Ferel Bramasta. Bungas mana? Munulun ngaku kalah. Inya hidung mancong, kulit putih, dada beisi, parut kimpis. Ada kita bang, dada kimpis, parut kancang. Bapak hendak ngalahkan Ferel Bramasta. Artis di TV harat itu tak binian yang pernah merasa pina agak benar muha asa pembungasnya aja di Banua. Cara mini muhapian lawan Ashanti bini Anang Hermansah 11-12 guru aku ajar tulak pian ke Makkah, buka muhapian tuh hadapan buhan Arab Palestin, buka muhapian hadapan buhan Arab nang lain, kira-kira anah putihnya pian putih pakai skincare, orang putih bawaan dalam parut. Nih mampilak betul orang putih nginum kopi gen kelihatan sini nah. Dua nih mampil bini guru aja pakai itu. Artinya bungas orang masih pada seorang. Bapak udah bersombong-sombong. Lah binian lah. Jangan binian pina paiyanya. Jangan pina sombong di majelis tuh orang aja dicangangi. Sama aja muha pada kada rata.
Bapak anak beunga-unga ya lah. Di atas langit masih adalah langit. Jangan merasa bungas, merasa sombong, jangan. Atau di kampung penyugihnya, jangan sombong. Cara minipang kekayaan pian lawan abah guru sakumpul, kira-kira sugih mana? Abah guru sakumpul itu sugih benar loh. Liwar sugihnya, bahari tuhuk sakitnya. Tapi pas sudah sidin jadi orang besar, liwar sugihnya. Ayo pian, cincin sidin aja nang main berapaan harganya? Cincin sidin. Belum lagi sidin wani berbagi mingguan tuh berapa? Berbagi dengan habaib, berbagi dengan syarifah, berbagi dengan fakir miskin. Wani loh. Kita ada punya guru, waktu itu beliau sudah jadi yatim, mondok di Jawa. Beliau mondok di Jawa. Ibu beliau di Martapura. Ibu beliau di Martapura itu beliau mengisahkan, bila abah guru sakumpul berbagi, ibu sidin dapat amplop isinya minimal 5 juta bahari. 5 juta bahari. Bayangkan pian. Jadi ibu-ibu tuh sampai kawa mengongkosi anak sekolah di Jawa, diantaranya dapat daripada abah guru sakumpul tadi. 5 juta loh, 5 juta bahari. Bayangkan 5 juta wah ini kan ada bahayut pang. Baya itu karena kan si sisa satu setel takor. Nah, si sisa tuh 5,5 juta wan karudungnya. Karudungnya aja 1.350.000. Lawan bajunya 5,5 juta jingkar laki. Itu tuh binian tahu nya. Makanya di balik senyum para wanita ada tangisan dompet pria. Nyaman benar bang bibinian tuh takure heng baju hanyar laki maka menangis dompet di kantong. Sia nasanya kancang dompet laki kimpis bakajut. Belum lagi bini minta skincare, belum. Kena buainya berjalan ke princess, pulang nukar make up, segala macam. Hai, ada kisah, hai. Lagi muha anda babini. Aduh, itu bibinian kota. Bibinian wadah kita ini udah dol sampai kayak itu. Binian wadah kita barang aja ya kalau pupur pipa gini jadi kada jadi masalah. Yang penting berpupur binian lah. Ada apa-apa, ada sama aja muha. Nah, kayak itu aja juga kita nih bapak ada apa sombong-sombong lah, jangan sombong sugih cara mini wan abah guru sakumpul kalah pian asa sugih juga di Banua cara mini wan Haji Ciot. Haji Ciot tahu ya lo pian bos kita di Binuang. Siapa yang kenal lawan Haji Ciot? Kalau sudah menyawer kan masya Allah sanggup dolar sasawirannya. Ayo pian kira-kira sugih pian kah sugih Haji Ciot kah? Ngaku aja nah. Sugih pian kah sugih Haji Ciot? Mun tahu pada sugih Haji Ciot, sadar-sadar bahwa kita Haji Liot. Liot kita. Jangan sombong, jangan sombong. Oh, memiliki kekuatan, memiliki kejagawan, tahan timpas, tahan tampar, tahan gental, tahan suduk, kada tahan puasa. Ada nggak orang kayak itu? Ada bener. Urusan begental nomor 1, tapi puasa Ramadan hari-hari parai. Tahan timpas, tahan suduk, tahan gental, taguh nih orang. Oke, taguh. Ingat lo, kada hanya pian tang taguh. Di atas langit masih ada langit. Jangan sok jadi jagoan. Jadi hayam tuh jangan hayam saungan berumahan di orang tuh habahari. Mun hendak mengetahui kejagawan seorang, bawa ke benua orang. Jangan berimbas tuh di higa tungkat. Berimbas tuh ke kampung sebelah. Tahu tuh jagaunya. Ini datang-datang orang dipalak. Bungkusakan bakwan 20. Jurang bayar 2.000 sebuteng 40.000. Kamu kada tahuan aku kah? Ini tacut benua. Noh, ambilakan lading. Noh, gentel. Noh. Nah. Ada luka. Oh, aja tukang jual gorengan sampai situ aja kah ketangguhan situ. Anak balawan gental kah kita? Oh, ikam melawan kah? Oke, aja tukang bakwan. Nah, aja sambil balik bakwan pakai tangan. Ada lagi pakai suduk rinjing pakai tangan. Oh. Nah lagi menggelagak tuh nggak dibalikin sini pakai tangan. Batam muas pulang pakai minyak lama.
Jadi deh ikam tangguh karena gantal. Kusimbur kah pakai minyak lamak nih? Ampun. Taguh di wase, kada taguh di minyak lamak. Napa kabar? Jangan sombong, kita tawakan orang. Jangan sombong. Nah nyaman tuh beraranai aja. Beraranai bila tak orang mahantam hanya arah keluar. Kayak itu orang nang bagus tuh. Tapi mun kawa jangan belawan tuh masih sakit. Bujur taguh tak timpas orang mulai belakang takut aja bunyinya melanteng kada berdarah tapi melanteng itu masih belawan bincul karena wase nang nyaman tuh ilmu basulisih buntungnya itu nyaman bener bila orang shot seorang dot udah mau tatamu tuh bila orang hendak mahantam kita kada lalu bayar orang menjaga di tengah jalan kita sudah lalu tak sulisih terus. Tapi nang ini nyaman diamalkan bila masalah nang jahat-jahat. Amun masalah kebaikan tak amalkan ini kada para jekian pian. Orang basaruan liong orang babagi jakat liong orang. Sakit lior. Bila berdatang tulak orang. Napang biniannya shot awak dot nan dibawa. Ada kawa bagikan minyak lawan banyu. Ada mau besato. Shot lawan dot jago bahari bila hendak membuktikan shot lawan dot hayam besaong ulun ni kada ahli jual lah cuma ulun mandir saja nah hayam besaong dok cangangi hayam dot nah cangangi pandang saikong shot saikong dot hembus tarik pulang tak pas saikong shot saikong bukahan tuh hayam tak apalagi gencang pen mahmud bukahan hayamnya kayak itu guru bahari malah jadi shot lawan dot cuma tuh mainnya tenaga dalam buntongnya banyak kada bisa tenaga dalam kada kawapang nah, cuma ulun ngisahkan aja lah ulun kada ahlinya ulun ngisahkan wara mun pian sanggup mengamalkan bagus ulun ngisahkan aja ulun kada bisa bang bakalahin yang gitu bila orang nak nampar ulun buka itu aja guru japian ku tampar buka jangan mahadang bungol karena udah nyata orang menampar guru pian ku tampar mahadangi lah kene alahan badahungang karena gitu nah dah kembali merasa jagau jangan merasa kuat jangan sombong atau merasa pengikut banyak ini bisa orang sombong gara-gara pengikut banyak tuh lihat aja subscriberku di YouTube ratusan ribu ampun di gampang channel YouTube 100 ikong parai sombong gara-gara banyak subscribe atau di IG banyak followers nang baompat itu lihat followersku 50 ribuan ikampang 17 parai banyak orang kayak itu atau merasa murid banyak mau juga tuan guru ini sombong bisa gara-gara bisi murid banyak jadi aja murid guru si ano tak paling dua belas ikong nengarakan tau gini kada nang birisnya 12 tak ada nang banggang talinga ada nang bisu seikong coba lihat anak muridku puluhan ribu anak muridku itu guru si ano tuh parai mau lah tuan guru sombong mau karena merasa muridnya banyak kalau hatinya tidak diikuti dengan kesucian hati maka bisa jadi pengikut banyak membuat hatinya jadi sombong bisa benar aku kadang jah beberagah lah aja mun aku artinya nambah jual hintalo sorong 45 ribu habis saja mun guru si anu tuh berjual paling 10 biji payok kan mahina jatuhnya bisa sombong gara-gara banyak pengikut nah itu tuh bisa menjadi penyebab sombong tuh itu ditulis oleh Imam Nawawi dalam kitab Syarah Maragil Ubudiyah penyebab sombong seperti itu merasa banyak Bang padahal pian belum tentu orang yang memiliki pengikut banyak lebih mulia daripada yang muridnya sedikit belum tentu karena ini semuaan ukurannya di hadapan Allah di Jawa itu ada kiai besar kalau tidak khilaf namanya Kiai Nawawi
Kiai Nawawi ini sesepuh NU. Bila sidin ada, nang lain kata kawan baca doa. Pasti sidin yang ditunjuk baca doa. Dituha akan nurang. Tapi murid sidin berapa? Bisi pondok pesantren muridnya cuma 50. Sedangkan kiai-kiai yang lain seperti Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasbullah, wah muridnya banyak-banyak. Kiai Abdul Karim Lirboyo, apalagi pondok Lirboyo, pondok Ploso, itu terkenal puluhan ribu santrinya. Tapi muridnya Kiai Nawawi tidak lebih daripada 50. Apakah justru yang punya murid 50 ini derajatnya lebih rendah daripada yang punya murid 5 ribuan? Belum tentu. Sidin bisi murid 50 lantaran apa? Doa sidin juga. Ya Allah, ulun hendak berisi pondok pesantren, tapi ulun minta kepada pian, bila pondok pesantren ulun jadi, jangan sampai santrinya lebih pada 50. Doa sidin diijabah Allah. Bila santrinya 49, ada tuh masuk seikong. Bila santrinya sudah 50, ada nang hendak masuk pulang, ada tuh nak ampeh. Pokoknya kada mau lebih pada 50 dan kada mau kurang. Mulai sidin hidup sampai sidin mati 50 tuh bang. Hen, sakti kada? Sakti. 50 aja muridnya, tapi kiai sepuh dituha akan orang. Belum tentu nang murid sedikit tuh lebih hina daripada nang murid banyak. Belum tentu, karena ukurannya itu kembali kepada ketakwaan masing-masing. Nah makanya jangan sombong. Allah Maha Kuasa. Alim bisa jadi bungol. Nang cangkal beribadat bisa jadi mendadak koler. Nang muhabungas bisa jadi mendadak jelek. Nang sugih bisa jadi mendadak miskin. Nang gagah, nang jagau bisa jadi bakal jutan stroke. Kawala nang piling orang lagi. Rajin hari-hari tapau tampar orang. Ini kena stroke seigungan. Kawala nang piling orang lagi. Bakal mih aja kanakan besuhi. Allah bisa merubah segala-galanya. Allah bisa merubah segala-galanya. Makanya jangan sombong. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Serba Bisa. Kejadian Isra Mi'raj terjadi karena Allah Maha Kuasa. Allah Maha Kuasa. Tanamkan tuh dalam hati baik-baik. Kalau Allah Maha Kuasa, aku hidup jangan bercakah-cakah. Allah Maha Kuasa, aku hidup jangan bersombong-sombong. Allah Maha Kuasa, aku hidup jangan berputus asa. Karena Allah bisa merubah segala-galanya. Itu mungkin diantara hikmah Isra Mi'raj yang ulun sampaikan pada kesempatan hari ini. Allah Maha Kuasa. Tanamkan dalam hati kita baik-baik. Allah Maha Kuasa. Dah hati abah guru sakumpul bahari kayak apa sidin. Allah Maha Kuasa bisa memberikan segala-galanya lawan sidin. Bahari susah disulap Allah jadi sugih. Bahari sidin kada diherani orang, kemudian dikarubuti orang. Bahari sidin kada dipandang siapa-siapa, tapi sekarang beliau menjadi siapa? Menjadi rujukan segala macam orang, menjadi rujukan segala macam ulama dari berbagai macam penjuru. Masya Allah, Allah punya kuasa, bisa membuat beliau memiliki pangkat yang setinggi-tingginya. Barakat itu Masya Allah. Mudahan kita kecipratan barakah sidin. Itu aja gin kira-kira lokoah nang disampaikan. Ini sudah pina landung, pina anu bener juga. Dan itu di luar panitia ada membawa foto ulun. Itu foto ulun resmi cetakan dari majelis kami. Siapa yang membeli itu yang ada yang kada bala minating, itu fotonya gonol. Itu kalau kada salah hadiahnya 20.000. Dan itu duitnya kami gunakan untuk operasional majelis kami. Jadi sambil kami berjalan, sambil kami berbagi itu, mudahan buhan pian berkenan mahadiah-hiakan tuh ada di luar sana. Itu kada gambar orang, gambar ulun seorang, nah ulun jual. Mun orangnya menjual gambar ulun kada jadi masalah jopang, masa ulun kada kawan menjual gambar diri sendiri. Kan gambarnya aja nah dijual, kada berjual diri juga toh. Gara-gara mun ulun menjual awak ulun adalah nah hakon manukare. Hubung ulun hakon. Itu toh sebagai kenang-kenangan. Jadi pian ada lilihatan ingin ipang nambungol mulai kaluan ini gitu kan itu. Lilihatan tuh ada fotonya di belakang sana. Gen sinilah nah ulun sampaikan mudah-mudahan
semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, sukses dunia, sukses akhirat, beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bihormati syahri Rajab, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Amin ya rabbal alamin.